Obat flu alami yang ampuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat? Berjumpa kembali di channel Herbaltube. Flu atau influenza merupakan salah satu penyakit yang paling sering menyerang kesehatan kita, terutama pada pergantian cuaca atau musim, yang mana biasanya tubuh kita mengalami penurunan daya tahan tubuh sehingga memudahkan virus menyerang. Kali ini Herbaltube akan berbagi resep yang cukup ampuh untuk meredakan flu hingga batuk secara alami menggunakan bahan herbal yang tentu saja mudah didapat. Bahan yang akan kita gunakan antara lain, yang pertama adalah buah kelapa. Kita siapkan sekitar setengah buah kelapa jika ukurannya kecil, namun jika besar cukup pakai seperempat saja. Selanjutnya ada kencur sebesar ibu jari yang sudah dikupas dan dicuci bersih. Untuk cara mengolahnya, pertama-tama kita parut kedua bahan ini. Kelapa merupakan makanan yang mengandung berbagai manfaat seperti mengatasi dehidrasi dan menguatkan sistem imun. Kandungan monolaurin pada kelapa dapat menghancurkan virus yang dilapisi lipid, seperti virus influenza. Sedangkan kencur memiliki sifat hangat yang dapat meredakan pilek dan mual. Selain itu, kencur juga memiliki manfaat untuk menyembuhkan sakit kepala akibat flu. Kencur juga digunakan sebagai obat untuk sakit kepala traumatis pada mereka yang menderita migrain. Selain beberapa manfaat tadi, sebenarnya masih ada banyak lagi manfaat dari kencur untuk kesehatan. Setelah kedua bahan diparut, selanjutnya tambahkan 1 gelas air, kemudian campur hingga merata dan saring ke dalam gelas. Minuman pereda flu sudah jadi dan siap untuk dikonsumsi. Minumlah racikan ini 1 gelas per hari. Minumlah racikan ini setiap hari hingga flu yang kalian derita sembuh total. Per hari cukup 1 gelas saja. Jadi kurang lebih demikianlah cara membuat minuman kesehatan pereda flu dari bahan alami di rumah. Semoga dapat bermanfaat dan sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.